Aji sabse age ekdum sad news tu ki ase koile, aji Indian Army khan pra Sikkim phale, itu border phale, itu gari ekdum Tata dangor pra army khan bukhi kena jai thakise koise convoy te. Inka hua time te itu gari accident hoi kena, giri kena, army pura milai kena 16 morise koi ase. Aro tate JCO mane junior officer tu tate tinta milai kena inika morise koi ase. Officer tinta aro dusra jawan khan milai kena 16 morise koi ase. Aro inika mori kena tai khan ekdum jeti girise, itu karne tai khan la body khan, tai khan la hat thing itu khan ba alag kori di kena tai khan tu itu chehra khan bi inika kun ase itu khan itya tak bi kuri ase koise hospital te rakhi kena. Aro jokhom bi pa manu khan tu chopper ahi kena chopper pra loi ja ase koise. Ajikali inika Indian Army khan mori ase, larai na kura age te inika gari giri kena inika mori ase. Itu karne itu bi aji latest laga apni khan ke janai di ase. Aro aji border phale Pakistan laga drone opor pura inika jai kena spy kura laga, Indian Army khan spy kura laga, aro bi border te ahise koise. Itu karne Border Security Force, BSF khan pra inika aji Friday pra banduk loi kena itu drone opor pra inika spy kura time te Pakistan Army khan pra tai khan pra girai dise koi ase. Itu tu aji morning laga 7:45 AM nishina te laga ase koise. Ajikali inika border phale drone pra Pakistan Army khan pra Indian Army ke spy kura tu bishi bar hoi ase. Itu karne itu bi latest news apni khan ke janai di ase. Aro poila koa nishina Angami, Southern Angami aro Mao tai khan logote itya tak bi jhagara hoi ase. Tai khan pra Southern Angami Public Organization tai khan pra aro bi ek bar public khan ke janai di ase, Mao manu khan ke janai di ase ki tai khan tu Mao manu khan tu tate Ao laga mati te ahibole nalage koi ase. Total ban kuri dise. Tai khan tu boundary karne, jaga karne, mati karne enika problem ulai thake. Etu nishina Angami khan pra Mao manu khan tu tai khan laga area te ahibole ekdum ban kuri di ase koi kena aro bi once again reaffirm kuri ase koi kena etu bi short pra apni khan ke janai di ase. Aro Assam te maiki charta tai khan pra Instagram te reels banaise koise uniform bukhi kena. Etu karne etu video sal dekha logo logo principal authorities khan pra milai kena etu charta students khan tu direct suspend kuri di ase koise. Hoile bi students khan pra koi ase uniform bukhi kena reels banaise, hoile bi etu tu school pra nohoi koi ase, school hour pra nohoi koi ase. Etu karne tai khan pra maaf manga ase koise, hoile bi principal khan pra etu la situation khan tu aro bi ek bar investigate kuribo koi ase. Hosa bi etu tu eti pitor school pitor pra ase na dusra jaga pra ase, etu sabole ase koise. Etu tu good example ase, ki karne ase koile students khan dimag bia thakile bi phone ekdum bhal bhal school te ani kena tate video banai thake, boyfriend girlfriend logote khota kure video bana loi. Enika students khan tu na study ke focus na kuri kena enika kure, etu karne enika janai dia ase koise. Etu karne etu bi apni khan ke janai dia ase. Aro Hyderabad te maiki aro mota tai jon tu bike pra jai thakise koise. Etu time te manu ekjon pra tai laga gari bhal Mercedes pra ahi kena jani jani kena etu bike tu urai di kena tate scooty urai dia time te electric scooty na etu time te maiki tu hospital te loi jaise, hoile bi tate pra morise koi ase. News hisab te tu etu gari driver aro bike te ja manu khan tu jhagra ulaise koise, etu karne etu gari ja pra enika jani jani kena revenge lua laga ase koise, enika jani jani kena urai dia laga ase koise. Etu karne police khan pra etu mota bi driver Mercedes dora laga manu bi arrest kurile ase koi kena etu bi apni khan ke janai dia ase. Etu karne hushar kuribi de, revenge lobole tu kot kot jaga te bi ki ki laga te bi enika lua ase, to Satan laga kam kuribole dia ase. Etu karne etu bi apni khan ke janai dia ase. Aro Assam te ekdum nohobo laga tu ki ase koile manu ekjon tai tu mental ase koise, mental ase koise koile bagla, bagla ase koise. Etu karne tai pra enika manu khan ke enika andaz pra mara baji kuri kena tate manu tinjon tate pra morai dise koi ase, aro tate manu bishi jokhom khelai kena ase koise. Etu karne moi Naga manu khan ke kobole mon tu bagla manu logote nakhelibi. Moi khan bi story jana ase to, poila laga story khan na, kun manu enika bagla logote enika bia kam kuribo, tai khan la family te, Future te hoile bi bagla manu ula to family te. Etu karne bagla manu khan to bahal pra sabi, bahal pra respect kuribi, nohole tai khan bagla ase koi kena advantage nolobi koi kena etu bi apni khan ke janai di ase. Aro Uttar Pradesh te ki ase koile, school ekta te students khan pra Muslim laga prathana laga, etu bi ki ase koile, he Nagamese pra kobo ki etu tu, etu Allah pra na tai khan laga Bhagwan pra bad intention pra tai khan ke bachi loise, mane tai khan la Bhagwan pra tai khan ke bachise, nohole save kurise, etu laga gana kurise koise prathana school te na assembly te. Etu karne tate authorities khan pra, management khan pra, education minister pra, education department khan pra meeting kuri kena etu school laga principal tu suspend kuri dia ase koise. Ajikali ki karne ase najane hoile bi Muslim khan ke ekdum against kura laga na. Hoi, religion tu na kuribo lage na, kun kun laga school hoile bi nijor religion ke support na kuribo lage. Christian hobi, Hindu hobi, Muslim hobi, hoile ki enika bishi hoi ja ase. Etu karne etu bi apni khan ke janai di ase. Moi laga news last tak sai dia karne thank you. Aro notun ase koile subscribe kuri dibi koi kena apni khan ke request kuri ase.